Omo manager w'ikiama kia UDA ase county ya Kisii Charles Nyamwega niganyari kobaga kuboria purai bonsi bagusi kubwatirana kuba muno asoko mwarigania omurai wense Omosike William Ruto ase tare sieka omwaka na kwigoro omwaka onde ase county ya Kisii nigubigo abodia purai bonsi gwesokia na gukwana enkwana yamo kuba muno asoko gania amagendero kurwa ase omurai oyu wense amalieta na enkuru Charles Nyamwega Igondo mu county manager Kisii County UDA chama tawala. Iseri tukulia lero igona ikirega okwane abantu baminto abagusi bonse se babitana Nyamira koganiria abantu baminto esukumbu ya mwalia mangana nditachiti abe mono yani mebaso kana yalinge ko bapara tebeti mono ko bakebake amamba asiria magima kintu ko bakira pole ese Nyasaye esukumbu yetu akora ono ko genda tero mwako muye bantu baminto kurukisi na Nyamira unalenga ko batebi akikamuranje mobe no obomo muno muzi na bwe egente kirata konye asese nande esituikire bono abantu baminto noroje abantu bakunya koibanga bachi bakole ebintu baramo into bagusitwegere egente egerere tokonye na itu abantu baminto bali bosi egente kende nalengo chiko batebia eseli tukulie talikiyemo umugambi wese na chachega Omosike William Ruto na wagoje gukorera omwaka aga agoje gwansira omwaka onde ikona ali gusiga nale kubasaba abantu baminto babatereru mobe no bwajani egere mumuwereka ekera ikirega litukeri ayande nale ngoji kubatebi lina asinga kiye ikire kono wikata bawe na serikali egere tonyore na empara na engende